Na sidroe ureuëng nan geupeugala lampôh u keu Abu. Ha. Keu Abu geupeugala lampôh u sikrek. Ha. Hingga boh u nyan rhot keudroe Abu hana geujak-jak inan. Oh ban lheueh tapeugala lampôh drien, bék ilée taneuk jak cok, meuboh tupée kab han tajeuet mat lé, sang-sang ka ata jih. Nyoe nyang model nyang cukup hék teuh. Jiklik aneuëk paih mutang u keudè boh drien kab. Padahai tanyoe lampôh drien nam 25 umbak. Kana nyan dalam jaminan utang, meutatamong han tajeuet lé. Nyan ban peurasaan ureuëng tanyoe, sang-sang meunyoe ka tapeugala, ka milék ureuëng gala. Di ureuëng gala meurasa pih bahwa jih milék geuh nyan, mah geutem gala. Lagée pikeran jahiliyah. Meunyoe boh drien keudroe, numpuk keudroe, peue pasal kuat cok péng. Ka nyan nyang keuneuk peu-utang, watée trok tanggong hak ék kubayeue, neucok neupeubloe. Lheueh neupeubloe kiban? Neucok ata lôn, keunoe neucok péng droen padub, leubeh pulang keu lôn. Nyan teuma nyang utang. Kon rencana, ka hak ék tabloe tagala mantong. Geulantoe tabloe bak drien. Nyang ban pikeran ureuëng keumala uroe nyoe. Geuhnyan hana teuingat geuhnyan ka utang, bahkan padub thon neugala. Oh, mak seulama hana geuteupeue sabe gala. Nyan utang hana jeulaih, hana batas muajjal. Kapan batas terakhir? Nah, nyoe problem di donya. Oleh karena demikian, peureulée tapeugleh. Pertama, menyangkut dengan utang ciwoe balek bak hukum rahan dalam syariat. Oh, hak ék neubantu lagée nyan, bék neugeumala, meunyoe ibi bloe, neubloe ju. Teuingat ulôn tuan nyoe. Lôn pada thon 69, watée nyan mantong ubeuet-ubeuet lôn. Abi ulôn tuan geujak beuet bak Abu Kulintang, Abu Muhammad Yusuf watée nyan. Na geuteumeubeuet di Simpang Lhèe Dama Tutong. Watée nyan lôn beuet di Kulintang. Na sidroe ureuëng nan geupeugala lampôh u keu Abu. Ha. Keu Abu geupeugala lampôh u sikrek. Ha. Hingga boh u nyan rhot keudroe Abu hana geujak-jak inan. 5 buleuen hana geujak-jak. Boh panah rhot keudroe pajoh inan hana geujak-jak. Geubeudôh ureuëng po. Karena perasaan geuh nyan karena ka geugala di Abu, jeuet tajok-jok lé boh u nyan ka ata Abu. Nyan ban ulée ureuëng tanyoe. Jadi, geutiak bak Abu, "Kon nyan ata droeneuh. Nyan u ka masak neupot, nyan boh panah ka masak neupot, neupajoh ata droeneuh." Hana cok-cok teupeu. Ikan nyan geupreh pajan, tanggong utang meunyoe ék geubayeue, alhamdulillah cok pulang. Sehingga ata nyan dalam ikatan tidak boleh diperjualbeli, hanjeuet tapeusiwa ureuëng laén, karena teuh ditrok tanggong utang, beujeuet tapergunakan ata nyan untuk alat bayeue utang peubloe. Hingga mulai dari saat nyan, karena hana geujak-jak, geupot boh panah geujak jok seudeukah. Geucok u muda geujak jok u rumoh lagée nyoe. Abu geutuléh, boh panah. Geubloe eungkot geujak intat, ka Abu geutuléh, padub yum. Boh panah geutanyoe laén nyoe kira-kira boh panah nyoe ubé nyoe padub yum pasaran. Cetek. Oh lheueh nyan begitu trok tek bayeue utang, hana geutupat mita péng geujak bayeue. Nah. Karena cukup terbeban geuh. Padahai cit lagée nyan geumala memang bantu. Begitu tanggai 1 trok watée bayeue utang geujak aju. Abu nyoe lôn langkah untuk bayeue utang. Oh, preh lé, preh lé. Ha, 500 ribée uroe nyan Abu. Ha, nyang keu, tapi preh siat. Jak buka di buku ubé nyoe. Oh, tinggai utang droeneuh 490 ribée. 10 ribée ka lunas. Ya, ya. Hana Abu, hana pernah lôn peulunas. Na uroe nyan yum boh panah, yum nyoe, yum jéh, ka lheueh geutuléh mandum. Geukheun, "Abu, nyan kon." Ngon ka tamasya. Nyan kon Abu, nyan seudeukah lôn. Meunoe droeneuh meuseudeukah eunteuk lôn bayeue utang. Jinoe bayeue utang ilée, ya. Jadi lagée nyan. Jadi bék teungoh nyoe na utang bak lôn, bék meuseudeukah ilée bayeue utang lé, cukoh keu utang ilée. Oh ka glah utang, neumeuseudeukah. Ya, ban.